The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 sikpar ni 25 zinglei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Falam peng nikua chung kahdohnak ah sac ralkap 30 leng an thi. Myai peng Cawngkan khua pawngah sac ralkap mawṭaw bomb puahhnawh an tong i 12 an thi. Sac ralkap nih Paoh peng Sating khua an khangh caah inn 241 a ciam. Sac ralkap nih uknak a lak thla 21 chungah ram pumpi huap in kahdohnak voi 7800 leng a cang. Cobra Kalam tualchung hriamtlai phu fonh le sac ralkap kar kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Marat Fambawl ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Falam peng nikua chung kahdohnak ah sac ralkap 30 leng an thi. Chin ramkulh Falam peng Tibual sakhan um sac ralkap hna le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak pehtlai in a cang tiah Chin National Organization CNO nih cathanh an chuah. CNO CNDF nih November ni 15 in sac ralkap umnak Tibual sakhan lak dingin an kah hna. Sac ralkap lei nih an sakhan sungh lonak ding caah vanlei kahdohnak tuah in minung thazaang le hriam thazaang chapnak an tuah caah November ni 23 tiang pehtlai in kahdohnak a cang tiah CNO nih an thanhmi ah an langhter. Tibual sakhan kahdohnak ah CNO nih sac ralkap sakhan cu drone hmangin voi 300 leng bomb thlak hnawh in doh an si caah sac ralkap lei in minung 30 leng an thi tiah an langhter. Cun November ni 20 ni kahdohnak ah sniper kahnak in sac ralkap pahnih an thi tiah CNO nih cathanh an chuah. Ramchung thawng ka rak peh lai. Myai peng Cawngkan khua pawngah sac ralkap mawṭaw bomb puahhnawh an tong i 12 an thi. Magwa ramṭhen Myai peng Bahin khua le palek sakhan a khangtu sac ralkap dongtu mawṭaw pakhat cu November ni 23 ah Myai khua pawng Cawngkang khua pawngah bomb puahhnawh in doh an ton caah sac ralkap chungtel 12 an thi tiah Myai peng tualchung hriamtlai phu Bulehya nih a chim. Bahin palek sakhan a hrawktu sac ralkap hna le an chungkhar hna a dongtu sac ralkap mawṭaw pahnih lakah sac ralkap an cuannak mawṭaw cu bomb puahhnawh an si. 12 an thi i minung pakua nih hliamhma an tuar tiah kan theih tiin a chim chap. Bomb puahhnawh in do a tongmi sac ralkap hna nih an duhnak hmun paoh hriam an thlah. Cun Cawngkan khua ah lut in inn an khanghpiak hna caah inn ruknak tlawm lo a kaang tiah theih a si. Khin U ah sac ralkap nih rallam hmun thum ah sialin tualchung mi pathum an thah hna. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah sac ralkap nih rallam hmun thum ah sialin tualchung mi pathumnak tlawm lo thah an tong tiah tualchung thawngthanhnak a tuahtu hna nih an chim. November ni 23 chun hnu ah sac rallam a sialtu sac ralkap hna nih Khin U peng Kantaya Naci kong ah kum 20 le kum 7 tluk pa pakhat an thah lengah kum 14 tluk ngakchia pakhat zong meithal an kah i a nunnak a liam tiah Khin U peng thawngdik thanhtu hna nih an langhter. Cun sac ralkap nih vanlei kahdohnak an tuah caah Mungkhlah khuami pakhat le tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat an nunnak a liam lengah a tlaumi ralkap zong an um tiah an chim. Kaphnih kar kahdohnak ruangah Khin U peng chungah ralzaam dirhmun phanmi khua kulh in ralzaam minung a thong reng lo hna cu bawmhchanh an herh ko tiah theih a si. Sac ralkap nih Paoh peng Sating khua an khangh caah inn 241 a ciam. Magwa ramṭhen Paoh peng Sating khua cu sac ralkap nih an khangh caah inn 241 a ciam tiah Paoh peng chaklei hmunhma um Pahkahphah phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sating khua cu sac ralkap hna nih November 22 in 23 tiang nihnih chung pehtlai in an khanghpiak hna caah tualchung mi hna an umnak inn 241 a ciam. Sac ralkap nih Kawl biaknak an Pathian lem zong an hrawh. Cun Kuaikung khua zong an khangh chih caah tualchung mi umnak inn li a kaang tiah theih a si. Sating khua cu inn 400 tluk hrawng umnak khua a si. Sac ralkap nih inn 242 an khanghpiak hna. Zeibantuk thilri hmanh lak awk ṭha loin an ciam, tiah Pauk peng chaklei Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap nih uknak a lak thla 21 chungah ram pumpi huap in kahdohnak voi 7800 leng a cang. Myanmar ram ah a luancia 2021 February nikhat in 2022 November ni 15 tiang sac ralkap nih hramhram uknak a lak thla 21 chungah kahdohnak voi 7855 nak tlawm lo a cang, tiah ISP Myanmar nih November ni 23 ah cathanh an chuah. Kachin ramkulh ah kahdohnak voi 4394, Sagaing ramṭhen ah voi 919, Kayah ramkulh ah voi 339, Shan ramkulh ah voi 291, Magwa ramṭhen ah voi 341, Kachin ramkulh ah voi 213, Mon ramkulh ah voi 244, Paku ramṭhen ah voi 259, Chin ramkulh ah voi 588, Tanintharyi ramṭhen ah voi 107, Tanintharyi Mandalay ramṭhen ah voi 73, Yakhain ramkulh ah voi 48, Yangon ramṭhen ah voi 30, Irrawaddy ramṭhen ah voi riat, Naypyidaw ah voi khat a cang tiah an langhter. Kahdohnak voi tambik a cannak Kayin ramkulh ah sac ralkap nih tanglei lei lawng si loin vanlei kahdohnak zong voi tam ngai an tuah tiah KNU in chimnak nawlngeitu Padu Saw Ni nih a chim. Atu hnu ahcun sac ralkap nih tanglei lei in kahdohnak an tei ti lo tikah vanlei kahdohnak in bawmhnak an tuah colh. KNU Brigade pariat hmunhma nifatin kahdohnak a phunphun an tuah tiah a chim. Sac ralkap nih uknak an lak thla 21 leng chung ram pumpi huap pengkulh 91 ah kahdohnak a cang i cu chungah voi 3997 cu KNU Brigade panga Phapun pengkomh chungah a cang tiah ISP Myanmar nih an thanhmi cathanh chungah an langhter. Phakan ah sac ralkap nih hriamngan an kah caah tualchung mi pakhat a nunnak a liam, pahra leng hliam an tuar. Kachin ramkulh Phakan peng ah sac ralkap nih hriamngan an kah caah tualchung mi pakhat a nunnak a liam pinah minung pahra leng nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi hna nih an chim. November ni 23 ah Phakan peng Kongsan Hmawpawng Ṭawngkaw khua lei ah sac ralkap nih hriamngan an kah caah khuachung ah hriamngan kuan nga a tla tiah theih a si. Hriamngan kahnak ruangah tualchung mi pakhat a nunnak a liam i pahranak tlawm lo nih hliamhma an tuar. Sac ralkap hna nih Phakan peng chung hmun kip ah rallam sialnak an tuah tiah khuachung mipi hna nih an chim. PDF tlaih ai timtu sac ralkap bomb puahhnawh an tong. Pahnih an thih pinah panga hrawng hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen Watlet peng PDF phu tlaih dingin ai timmi sac ralkap phu hna cu bomb puahhnawh an ton caah minung pahnih an thi, panga hrawng nih hliamhma an tuar tiah Black Wolf PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. November ni 23 zinglei suimilam pahra hrawngah Hlahṭaw khua in sac ralkap le Pyusawṭhi thazaang pahra leng nih PDF phu hna cu an kah an kan hmuh hna i tlaih dingin an i timh lio Hlahṭaw khualeng an phak ah Black Wolf PDF, Pianhlua PDF, Mungṭaing PDF phu fonh hna nih a tha ṭhawng ngaimi bomb nih puahhnawh in kan doh hna tiah a chim. Rian herh ruangah leng kan chuah lio te ah kan hmuh caah kan hnu in an kan zulh. Minung thazaang zakhat hrawng an si. Timhcia in kan hmanhmi bom in kan puahhnawh hna. Kan mithmuh ah minung pahnih an thi tiah Black Wolf PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cobra Kalam tualchung hriamtlai phu fonh le sac ralkap kar kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi. Kayin ramkulh KNU Brigade paruk hmunram chung Myawaddy Wale lampi control ai timi sac ralkap hna cu Cobra Column le tualchung hriamtlai phu fonh nih nili chung pehtlai in kan kahdoh hna tiah November ni 24 ah Cobra Column nih cathanh an chuah. Sac ralkap ṭatmah 44 kuttang um ralkap hna le Kayin ralkap battalion 27 Cobra Column, Chiatenet Column, Ṭakhuai pahnih, Barrel Wings Drone, Yong Ni Ṭakhuai drone phu karah November ni 21 in November 24 tiang kahdohnak a chuah hi a si. Kaphnih kar kahdohnak pehtlai in a can caah sac ralkap a thimi zat tlamtling in fehter khawh a si rih lo nain nili chung kahdohnak ah sac ralkap le a tlawm bik minung pahra an thi i hliamhma tuar zong an tam tiah an thanhmi ah an langhter. Pyusawṭhi training a petu khuabawi a umnak inn ah thah a tong. Mandalay ramṭhen Singku peng Nyongpinta khua sac ralkap kuttang rian a ṭuan i Pyusawṭhi hna training a petu khuabawi cu November ni 24 ah meithal kah in thah a tong tiah Pu Tiger phu nih an chim. November ni 24 chun hnu suimilam pahnih hrawngah khuabawi U Hlah Ṭhe cu a umnak inn ah meithal in voihnih kah in fimhlawm a ton hi a si. Khuabawi zong a ṭuan i Pyusawṭhi hruaitu zong a si pinah Pyusawṭhi hna zong training a pek hna. Tualchung mi hna inn khangtu zongah ai tel. Sac ralkap khuachung an luh caan ah amah inn ah an i din i a zohkhenh tawn hna. Cucaah a lu le a paw ah meithal in kan kah i a thi tiah Pu Tiger nih a chim. A tongmi sac ralkap kuttang um khuabawi U Hlah Ṭhe cu kum 70 hrawng a si tiah theih a si. Tlaih a tongmi PDF pahnih kan thah cang hna tiah sac nih an thanh. Magway ramṭhen Pakhuku peng Dragon Brothers Guerrilla sakhan cu November ni 23 ah sac ralkap nih an luhhnawh hna i PDF minung pahnih an rak tlaih hna. Cuti an tlaihmi hna cu suimilam 24 a rauh hlan ah kan thah cang hna tiah sac nih phone in an chawnh hna tiah theih a si. November ni 23 zanlei suimilam pathum hrawngah an tlaih hna hi a si. November ni 24 zinglei suimilam pahra hrawngah kan tlaihmi hna cu kan thah cang hna tiah PDF an tlaihmi pakhat phone in Bu Paing Chi sinah an chawnh tiah theih a si. Kan ralkap phone in an kan chawnh. Kan ralkap ah ka rel hna i ka vun tlaih cun nau le pahnih kan tlaihmi hna cu kan thah cang hna an ka ti caah ka lung a ṭha lo tuk tiah Dragon Brothers Guerrilla phu in hruaitu pakhat Bu Paing Chi nih a chim. Thah a tongmi kan ralkap hna cu kum 21 a simi ralkap Phu Lung le kum 22 a simi ralkap Chit te an si. Kan ralkap pahnih kan sungh pinah sakhan mei in an khangh i thilri zeimawzat zong an lak tiah a chim chap. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawngchimnak a hram in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post Official Channel hi Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.